Nipetraka teraka ny Ambatobevoka ny Moalariva. Maro nareo magnotanjaka rokory Zokobe fahitanao zigny. Za matetiky mivolagna aminareo ary matetiky za magnambara anareo. Ny membre gouvernement fa io mila toetsaigny tsika tompiny, toetsaigny tsika vahoaka no miova fa tsy ny toetsaigny ny gouvernement. Ampody mazava, mila toetsaigny tsika vahoaka 30 tapitrisa 30 millions population, mila jeritsika miova fa tsy ny gouvernement ny important. Ino aviako za mivolagna zegny? 5-6 mois nipitrany fitondrany fagnavozana na président Michael nitondratsika. Fa nisy gouvernement teo aloha napetraka nizahana. Atsika jiaby samby ny ngoigny, samby ny vola, samby nagnamiatsiny. Za tsy mivolagna tsy marigny nareo, za ndraiky tsy mivolagna koa hoe diso nindro. Fa raha tokony diniatsika, raha tokony eritreretitsika, ary raha tokony agnamboaratsika, jeritsika hoe mba hampandroso atsika, 420 taogno atsika nampidirindro nitondra 3 lany fandimby teo tagnatin'ny lava. Agny ny tokony diniatsika hoe ino tokony arivagna tagnatin'ny 420 taogno nagnampidirandro 3 latsika tagnaty lava. Ndre toko hevitra, ndre toko 5 la. Ravalemana, Eradramampianina, Razozo, Tsay Christian, Ravatomanga. Ireo olo 5 io tegna nagnapotiky ary nandrobaka Madagasikara tagnatin'ny 420 taogno. Ny mpiaradia amindro nahazo taviny, nahazo vokatra tsara, nahavelo tegna, ny ampagnarivo reo sy mpagnarivo tamindro niaraka tamindro io no namotiky Madagasikara ary mbola mamotiky Madagasikara. Ke zegny aviako niany za mivolagna amitsika jiaby, jeritsika arema. Sora io tsy mety ovagna fa jery mety ovagna. Izy koa anao tompiny tsy agnarigny jerinao, anao tompiny tsy ho tonga saigny, anao gogo fo na anao sagnagna fo. Fa nindro nino, nindro mandeha parce que potehindro Madagasikara. Nivolagna matetiky za teto Zandry Fabra, Zandry Joakim, ro goaiky avy politika ro ne, sy ro mena gigo le mpiaraka amindro iny no mamotiky atsika. Satria nino, ireo no mandafy tanitsika, ireo no mandrava fanagnatsika, ireo no mangala are-pirenena, ary ireo no mahay magnano magie magnapotiky ny fiaignatsika vahoaka. Nagnino taloha tsika nandesiny mandram-piadanagna 3 mirala, Tsiragnana, Aratsiraka, Zafelbert. Atsika niaigny, atsika nihainy tandrigny, atsika nagnaraka, atsika nianatra, atsika nahera. Fa nagnino atsika nanomboky 2002 nagnano ty? Nanjary foary, nanjary foagna, nanjary tsy jiry. Mba ampitaha fagnontaniagna zegny amitsika tsaraikiraiky.
ke izy koa nareo magnontany za simple raha valiko anareo amin'ny gouvernement mipetraka ny moaly lamba midokany izo lamba midokany izo anao tsy tireko orogno wala tsy tireko tenda anao tsy maintsy mangala t-shirt fa zoko be tia t-shirt anao tsy maintsy mangala fibrany fa zoko be tia fibrany oui za tia fibrany za tia chemise fleurie za tia t-shirt fotony za tiako za malalaka za tsy sirisiren'olo tsy komandin'olo fa za ndraiky tsy komandy olo amy raha tiana ke izy koa question napetraka anareo aminaka apodiko aminareo valiny hoe raha valy manana antondratsika 7 taogno nagnakory fiaignatsika navy rajoely 5 taogno na aloha ataoko hoe araiky amby 10 taogno nagnakory fiaignatsika navy erajo mampianina 5 taogno nagnakory fiaignatsika misy niova est-ce que tagnatin'io 4 taogno na hoe 3 taogno tondrandreo telo hoe natsapa anao nahita anao fa hoe niova fiaignana anao nisy fifandrosoagna anao tagnatin'io 24 ans na hoe 23 ans io impiry zegny niovagna ny gouvernement mety volagna anareo aminakazoky be kenteo ihany ania teo mais justement lamba midokany lamba midokany io nde aleva antsara raha volaniko ty anao manambady agnaty tokantragnonao misy anie viavy tsy aleky zizy antragnonany koa tsy voadoeky tombokondro ny vadiny io izy maefa amtia za vadiko ty misy ndraiky viavy izy maty koa maty fa izy tsy maintsy amaly misy ndraiky ny viavy izy tsy mamaly entagna anazy valizy menanany fo bongosiny izy mandeha ke agnatin'ny karazany telo io karaziny koa le gouvernement izy io ne le problème tsy le gouvernement fa tsika vahoaka ny problème fotony atsika tsisy jery gogo ahitsy aha tsy mahitsy volagny aha tsy mitandregny fa ziny ndraiky koa film novela tsy haiko nino plus 1 € par cœur nde hanigny l'école ny zanakanareo dignanareo asa azonareo tiako volagny matoa ny mpagnano politique goaikiantitra na hoe dinosaure ny mpagnano politique mpagnaraka le dinosaure azo vrimena gigo mbola manjakanjaka dikan'zegny atsika vahoaka ny foagna parce que tsika kadalendreo ampidivondreo amendreo pesos ampinandreo bihoro ampigandreo toaka banjendreo amendreo partatelo partadiny rodogno amy katy mandeha amy jamala mandeha amy cocaïne ro mamijery zegny fa nohony foagna ny voa agny ane le problème hoe io ndre hovetsika isaka semaine gouvernement io atsika vahoaka koa tsy ho tonga saigny io miovany zio tsy fotoagna ny fanampenam-bava mahino atsika vahoaka tsy ho vola la vérité marary atsika fa tsika ho mitritry izy io kone fitiavane nareo fitiavane tandrazana aviane volagny zany mba tia inginy koa mba tia gnano croiser les bras zay mba tia za novelasy zay mba tia za plisy fa zay matsapa ny ho avyny zanaka ane mare zafine mare hoe nagnino poteny reto dinosaure
sy ny mena gigorety ny firenena tagnatiny 4 taona. Tsy mba avy jerika tsika. Tsy mba avy jerika tsika zala. Exemple tsy ataoko lavitra agnatin'ny tokantragnonao fo zahaba. Io fanjakagna io koa ny tokantragno. Io fanjakagna io tokantragno. Azovy baba, président, azovy reny, premier ministre, azovy zanaka, ny gouvernement. Ka justement baka tsy hainareo fa io biorogno na bidalamena sofigny na bisofigny amiandro anareo iny badry mampadoto anareo. Io toakatoaka tsy haiko vilagny tsy haiko Canal Plus io magnambara fa badoendro anareo. Za sio magnapetraka fagnontaniana anareo. Ino avantage azonareo firy vilagny ndrasendro zay? Nisy fivoarana aminareo namena vilagny? Nisy fivoarana taminareo nizaregna Canal Plus? Nazo Canal Plus zay fokotany zegny hoe amy commune zegny hoe Bambarazabaka. Ino éducation azonareo amile Canal Plus? Namena vilagny zay fikambanany viavy zegny hoe Baraza. Ino raha nazonareo? Fagnandevozigny interne agnaran'izegny. Anareo andevozindreo ma raha tsisy dika. Raha tsisy dika nandevozandreo anareo. Tanareo zany agna publication blague nataoko igny hoe tamty ma tsisy fizaragna lambahoan'ny 29 mars. Hoavy 26 juin. Tsisy lambahoan'ny 26 juin. Donc dikan'izegny agnatin'ny 66 ans, agnatin'ny 79 ans, io farampiaignandreo tsika. Io farampitsinjandreo tsika. Atsika boko lany fagnahy. Atsika boko mitete. Atsika boko mitaregny. Misy volagna zay baka aminay avaratra ankaragna agny hoe taloha ireo tsisy mititry mitaregny. Fa zio tsisy mitomagny. Azo mamiraka anareo mitomagny. Anareo tompony mampitomagny anareo. Fotony anareo tsy mahay mitambatra, tsy mahay mitsanga. Olo taloha ny mitambatra. Zay ny fidianako le hira vakodrazana teo hoe mifankatiavatsika. Fa aza pisar aza magneky sarisareny reto mena gigo reto. Non? Président bogos, président tokiky, président critique mitsaiky T1, T2, T3 zegny. Eto tsisy resaka rasisme. Fa raha misy, ary miegna atsika jiaby. Ro telo lantondratsika teo olo baka io, afovoany. Nagnakory atsika? Taie nisy atsika. Fanagnatsika, lovany dadilatsika, raha nazotsika mibabariny ndraiky tsika, tanitsika, nino, jiaby alendro, ravendro, à gauche à droite, taratasy misy atondro tsisy. Jaune mivadiky bleu, bleu mivadiky violet, ro fomera atondro. Atsika ny volana. Eske atsika ny volana? Eske atsika ny rehina? Nagnino taloha io tany pitragnao niany lovanao tamy dadilanao. Taloha ne tsisy taratasy ny tany, fa ino latety ny tany. Nagnino tsy raven'ny colon. Nefa ny colon nanjaka. Nanjanaka atsika, colon tsy nandrava. Anao koa mitondra le carnet hoe ty latety tany nakany feko,
mavady colon koa mangala io. Fa zio ty taratasy Abimape tany Abimape taratasy baka Taninarivo. Za impiry teto volana juste manady. Za mihitsy matetiky teto ny volana. Iro tsiaby hitanareo niany am-Pagnarivony ro ine maskiny. Fa nohony atsika gogo, atsika foagna ambanibanindro fanagnatsika lendro ro Pagnarivo. Iro ni membre iny firesakinandro club 48 fa tsika vahoaka ampedivondro. Donto amizay jery amle biorina bisofigny amle gantriaka amle toaka verijery. Lerany afaka amizay toaka tanne tramonay ndravandro anaro tsisy jery. Anaro tsisy jery. Aboko nareo vola hoe Zokibe karakory fa tanao gouvernement. Tsy le gouvernement importe am Zokibe. Fa le fasahitsika mijoro mitaky décentralisation budget provinciaux. Point barre. Fa togno maromaro ny volagnanay teto e. Nazavaigna aminareo en détail. Ino avantage ny décentralisation. Nambaranareo en détail. Ino avantage ny budget provinciaux. Akiba hela bazary amiandramsenareo isaka atao iny koa alegna andivangagna lambahoany andivangagna tsekonino vangagna t-shirt mais non mais attends ata siramamy dité zany kanareo marandraigna andeha le koa tsy azonareo fa nareo ndraiky managna vola andivanga le lambahoany sikiny andra raiky iboko tsisy raha lagna izy. Azafady zava président Michael impiry zay volagna eto mitsangana tsika jiaby aboan tanjaka force tsika jiaby fa tsika koa nialany président Mikael io batataka itsika mahogo. Est-ce que nidika mikabesonareo? Non. Midika mikabesitsika fa anta misy baly anta misy zegny ya za tsy famatro. Raha ilainy fahasalamagna distraction. Raha ilainy jeritsika mba agnadosy le sorisoritsika distraction. Fa tsy isan-taogno isaka fanjava isaka herignandro io forotiny andesin'olomitsika andeha etsika e. Firy taogna tsika zaregna kaskety lambahoany. Firy taogna tsika zaregna t-shirt kivety. Firy taogna tsika zaregna Canal Plus vilaigny. Nisy raha niova tsika. Nisy raha niova tsika. Za boka magnontany anareo. Zegny ine magaga za ndraikindraiky koa nareo na nareo vahoaka na mpagnampo politique goetra antitsy tandraza ndraiky ro menaky gonvolagna ty tandraza nefa mamotiky tandraza io mba tsy asekinareo mamaky question Zokibe. Maky question napetrako teto na amindreo na aminareo vahoaka fa libaka za. Fa anareo zay tiako Zokibe. Oui, Zokibe neto e. Fa Zokibe io koa misy date périmée any koa fa avy le zalagna abo Zokibe nefa e. Ro fa tsy tandregny fa allo no mody aminaka ty ondragnary. Azo koa tadiavinareo bako misy hafa koa. Oui, misy hafa avy. Da tsy famatra. Fa fiaignatsika routine. Zava Burkina Faso, Guinée, Rwanda. Zava atsika io Comore. Comore zava ro aia. Parce que ro miray ina.
roa mifampitandrina zava fokomoro passeport araiky mitondra roa foko tany araiky mandeha andafy izy reo miray ina mianty izy Abdallah Hussein maray izy Hussein Abdallah afaka maray izy Hussein Ben Laden dimy afaka maray izy Hussein zegny hoe non oui zandriko naji magnano mbola tsara anao zandriko ba Mbola tsara Zokibe. Ya, anao boka nivolagna tany. Fa nisy raha nandalo ta Madagasikara atao vraiment tsy haiko karakory. Tany nirazagnan'olo cimetière-n'olo, olo hafa ndraiky tompony étranger. Anao nahita raha karaha zay? Razagnan'olo, tany nirazagnan'olo livezany razagnandreo, igny na lafo. Olo hafa tompy. zay boka nanaovako publication blague nataoko fako maly igny hoe ala voasa koa cimetière marita olagna any Ambaribe ao fa mbola malalaka be tany io boka totofo Nino raha karaha zay? Dikazegny ta olo ampatin'olo zegny aminay atao, alafondreo koa agnatiny ao. vola malakiky io karaha jamala boka tany koa zao nanjary mira valeur any jamala vola malaky Zala fa trop loatra zegny. Zegny raha hitako tegna trop ta Madagasikara. Aboka eo za magnambaranareo Sainte Marie reo tompo tanàna. Tanindreo lovanindreo jiaby. Anao may olo taloha volagninao tsy magnano taratasy fa karaha ty olo jiaby fankahay. Anao may reo tompona babindray nangala tany igny. Mila Taninarivo magnamia printany igny. Mila mivanga amindreo. Anao tampoka mahita Sud-Africain fa nivanga tany. Anao tampoka mahita Chinois nivanga tany. Tompo tanàna tsy mahay. Grave. Izy boka mandalo aminay Kamegna la chance ki côtier nihegna amin'ny tanànandreo. Izy boka mandalo aminay Ambarivato. Zegny hitako raha tegna mampiady poko. Raha karaha zay mitariky fampiadiagna laheny. Raha karaha zay zegny naviany Palestine nisy zao ty miady. Boka amin'ny raha karaha io. Tany fo. Justement boka. Izy mandalo aminay Ambarivato ao volaniko. Amin'ny côté Antignana ao jiaby Sud-Africain. Boka reo avy ao koa mbola magnavetaveta zany ka tsika fanjakagna tsy mivola. Navonambarako teto raha zay. Nisy fanjakagna antsanga, nisy fanjakagna nandeha an'Zatay. Non, tsy population, tsy mpandrarany tany tsy haiko nino, tsy tourisme, tsisy manginy. Zaho koa mbo avy amindreo jiaby zay. Yeah, trop loatra Madagasikara. Te Madagasikara le tsy navian'ny président aby reto boka Taninarivo avao. Au moins président araiky tsy nampamasikiny Madagasikara non. Mais miletika ska avao mampiletika araiky. Mahay lombolombola araiky, mahay lombolombola. Ko président nanjary atsika zay fa rich. Fa karaha azonao karaha Maurice na zava Seychelles zala misy pouvoir Seychelles tsara ny Maurice tanareo misy vola. Non, zaha boka lalàgnana bokan'ny Mauricien. Maurice ma zisa Seychelles. Anao mandeha amindreo igny zao fa tsy mila visa fa condition anao tsy mitondra taratasy spécialisé-nao ny CV-nao boka misy karazany efatra taratasy tsy azonao andesy amindreo agny fa anao koa andeha pour touriste malalaka tsy mila visa parce que reo mitsinjony amare vola iditra ho an'ny fanjakagna fa tsika vazaha feky mitondra volamena boka amitsika io tsisy mivola vahino mitondra volamena miboaka amitsika io tatry pakistanais telo lahy mitondra tant de kilos de volamena nefa io iny tsy hitanao suite iny vazaha mitondra 480 grammes volamena Tambariobe Tafaseny nefa io iny tsy hitanao suite iny zay fora regninao ke io anareo tompiny mila mitsangana Mitsangana ia basi andeha ia itsangana ia Zokibe. Itsangana ia andeha ia itsangana ia. Azalahy zava Burkina Faso zava Guinée président zao nde Guinée niany donc zay koa tsy diso atsika koa ne nitambatra niaraka amin'ny président io président io fa mahavita mandidy manapika izy président izy mahavita magnano décentralisation même pas 2 mois même pas 1 mois ka izy nde andidy manapaka fa izy manana gouvernement nany baka
Izy soazy se gouvernement io. Izy ndro tokony magnano décentralisation tokony hatsangana. Tokony justement ataony. le Zava Italie izy ty. Ferrandom. atsika koa miafatrafatra regnin-dreo fa atsika tsisy mivolagna Olo président mahay miafatrafatra. Hen president io olo miafatrafatra. Zio leranany mitsangana président tsy mampizaha ady araiky amindreo vahoaka. baka Izy president zio leranany mivolagna bas décentralisation mila tsangana. Izy president. Zavako tsisy olo magnaraka izy baka. justement baka lalàgna baka mipetraka izy ndray président lalàgna baka misy azonao olo Na tokony viany Burkina Faso io. alohan'ny président President no manerana mitsangana nanapaka lalàgna. Nagnano koa izy na support. Olo jiaby ny support izy. ka justement le lalàgna io baka tokony magnano eto décentralisation to. reto député reto ny tegna mibloky raha jiaby parce que reo ny tompony lalàgna iny tsy mahany député io ordonnance ny ramanatsoa io 73 015 73 014 io koa ne tapany député tapaka ho azy miala io mipetraka décentralisation hoe fa io ordonnance io tsy Azov diniindreky député tsy mila décentralisation. Mila hentsika jiaby vahoaka azovindreo député tsy mila décentralisation. Mila ambarandreo fa kamaroan'ny député mila décentralisation. Abaka eo tapandreo baka le ambesa baka zokbe. Burkina Faso vianinareo zegny. Izy mihitsy mitsanga vahoaka jiaby ny support izy. tandrignasa baka raha tsy azonao baka karaha ty zandriko azovy anao ndraiky naregny devrait nasaky ny boaka teto hoe député amy 163 reo nasaky ny volagna hoe bon tapana le ordonnance ameko exemple anao zandriko azovy nagnano avatoro tsy sy teny nagnano avatoro nino raha ny volagniny izy nagnano avatoro décentralisation budget provinciaux izy na président d'assemblée zo anao maregny sy teny volagna io itsy mivolagna io anao maregny sy teny mikoragna io itsy mikoragna io nefa natiavany vahoaka izy nagnano avatoro io décentralisation nandesiny io niany sy teny tsy mikoragna io fotony iny pesosy donc mazava ho azy io président ndray gnano nino marina aboko ne président tsika Madagascar azovy député tsy magneky décentralisation azovy magneky karaha ty azaveko nazy présidentsika io ne tsy président voté izy io koa président ny votegna managna droit izy misy limite ane raha azon'ny président to misy limite raha tsy azon'ny président to le seul olo magnano raha io député fa ro député io tsy hagnano zo fotony ro koa hagnano zo député côtier basy nametraka côtier basy koa raha karaha zegny basy député ny côtier nametraka côtier justement navy mivolagna anao rango faela depuis 47 fa madiagna io fa nisy tamitsika to ny ampamady koa fa nisy depuis 1947 zandry ary ziska niany amareny teteny ary anao koa miza député 163 io côtier ny maro ro tsisy mivolagna ro tsisy masaky midéclare raha io parce que tsisy hinanandro ke nino raha ilaigna député koa ro tsy mahavita mivolagna raha taregny vahoaka nino raha ilaigna député ve edina avy ny vahoaka ny taky teo hoe ravagna ny institut fa tsy ravagnin-dreo zegny ane taky tagnatin'le tolona tamy 2025 ravagna ny institut fa tsy ravagnin-dreo posé boka question zao amizay boka zandro atsika zao tsisy sénat donc azovy mandidy manapaka amin'ny assemblée tsisy assemblée nationale zao ne raha ataondreo jiaby mety fotony iny ro tsisy sénat maeletika eto atsika zegny basy ko député nagnano raha karaha navy zegny avy any volagna hoe mifoaza mitambara mitsangana révolution tsy navy karaha io koa tsy peuple azony zandriko amizay assemblée nationale zao koa tsisy olo mamero hoe magnano ro tsara tsy magnano ro s'en fout pesosindreo latsaka par mois bon des caisses parce que tsisy sénateur azonao amizay mampalahelo Madagascar
mitambaratsika, mitsanganatsika, mifoazatsika. Fa koa iamby député zegny, ro io mena gigo taranaka ny dinosaure politique ro areriko ro io ao. Tsisy marinke hoe toananay ty fitondrana ty, zay miaradia fitondrana, ro tsy miaradia fitondrana fa ro manao agnatsotron-dreo tsofolaka. Zegny ny tegna marina. Za koa misy question zako be hitako agny koa colonel igny. Karaha mbola niao ndraiky koa izy. Na nisy épisode hafa koa. Fagnambarana? Yeah. Igny Ino ba arety. izy? Igny za koa docteur ntazy igny fa ela izy nataoko formule haiko izy naty. Manambaragna Facebook. Azala. Za koa docteur nitala olo fagnambaragna igny fa ela izy naty. Nataoko formule na izy nataoko pikira. Izy mambala colonel fo. Justement baka olo karaha regny fa tokony désarmé-ndreo fa tsy sakindreo midésarmé izy. Tsy haiko quelle raison. Tsy haiko karakory misy général. Aia olo karaha regny, anao un colonel. Général koa nagnabogabony colonel. Tsisy masaky volana, izy boka nambarany généraly Ramakavelo regny. Ray aman-dreny anie général Ramakavelo mialatsiny manongana agnarana ray aman-dreny. Regny ancien combattant général regny, mahitsy tandrignesandreo zandry atafara reto. Fa matao izy tsy sakindreo tao iny tiandreo raha ataony. Nefa ny chef d'état-major général Piclasy mivolagna hoe tsy ekeny tafika antsony ny ambanimbany ary fo tafika magnendro. Magnino colonel io tsy tsaroanao tamin'ny kotity nagnano action nataony, ino raha nataondreo izy? Midésarmé-ndreo izy. Ya, mary raha zegny. Magnino araiky tsy désarmé? Désarmé izy. Satria tsy côté kale. Ko côté mifalatsaka. Voilà, zegny edy volaniko aminao, atsika mila mifao mila mitambatra. Fa tsy zegny atsika rodogno toaka, katy, lambahoany, baly, kawitry. Mais non mais attends, on va aller où? Andeha. Ke député Jocelyne karaha nagnano velomano omaly andeha mba andeha France. Mandeha France edy go, fa andeha koa ma izy. Igny baka Karaha fagnambaragna. ro jiaby zao fagnambaragna agnarandreo jiaby, association de fagnambaragna. Ke raha karaha zegny. Io hitanao atsika andeha ankalaza 29 mars 79 ans. Nagnakory olo betsika ro taloha, ro nitambatra. Olo baka atsimo nagnampy olo baka avaratra, nagnampy olo baka Antignana, olo baka Antignana nagnampy olo baka Andrefa 1947. Fa le mpamady koa. Non mais hitanao le problème 1947 tokony fetiny karazany cérémonie mémorial karakara regny fa azony atsika vangonao kawitry. Zegny edy baka izy nambariko anao teo. Atsika zao andeha hagnano 47 1900. Vehivavy meran'ny Diego mitsinjaka. Anareo zao nde zarazarendreo agn'omby, vilagny, itoaka anareo mitsinjaka. Bolangindreo rombony adala fa lefaka marina. Mitsinjaka anao mahita rasanao ndraiky karaha magnano tsinjaka fo. On dirait que karaha mila mitsinjaka. Zahava ro amin'ny plateau. Anareo mahita ro andeha hagnano trotrobe zegny na andeha hagnano latsy tagnana zegny, ro tsy magnano zegny. Fa atsika ny foagna. Atsika maro plus que ro, atsika ny foagna. Atsika ny tolona 2025. Taia maro olo nato lakôty. Diego. Voilà. Azovy olo betsika ta Diego ta mba nitsangana ny anty hoe karakory mazanaka ny voneny tafiky ndraiky maramila regny. Voilà. Ireo olo babre misy havagna, misy zanaka. Karakory mampifirandreo tsakaba. Est-ce qu'enquête ni bien? Mandeha fagnadediagna fa itsy fody. Fa zegny koa zava ro narary ny anniversaire regny.
Ziska Yeah, narolo taky tribunal atao Donati. tribunal ro fa nitsika Yeah. namono afatsika zanakatsika misy tribunal tsisy tribunal zegny Izy koa volako marigny voaly hoe t'Antananarivo. atsika tsisy olobe fa tsika misy olo foagna. Yeah, zava Donati nga volagniny tiako Melobel, tiako n'ino plante volagniny Andry Rajoely. Nataondreo tous les moyens tadiavagna ty ary fa olona Za tadiabo zao any lahatra. nambaranao raha misy amin'ny Ambaribe ao niany tsy haiko na fahitanao raha igny isorako adjoint maire anay premier adjoint bouclier raha igny napetraky ny azao magnarandreo reto bon azavaiko amin'ny fomba tsotra izy le mpiaro ny tontolo iainana environnement internationaux Yeah. nanamia certificat internationaux fa hoe nahavita ny protège ny raha agnaty ranomasy sy ny manodidina an-dranomasy faritra Ambaribe tsy niany tsy ndraiky zao nazoana zay tamin'ny fotoagna an'androny za témoin Nosiranja io le seul tany antodizan'ny tortue de mer dans l'océan Indien. UNESCO en personne niaraka jiaby zay nandeha tary nagnano le taratasy fa hoe zone réserve naturelle eto tsy azo gnanaovagna construction ndao Nosiranja fa misy hôtely mitsanga tortue de mer jiaby loso Andeha hoandroka. ino azonao andeha tao Madagasikara mambala misy biby. andeha izy fa andreo lafo anao magnotanja biby Fossa est-ce que ndraiky naregny anao zao tribunal ny tortue igny 280 tortue igny nefa io igny koa nefa io igny tsy suitiny igny atsika zao mitandrignesa foany ngano tribunal Antananarivo ravagna karaha cocaïne anao zao naregny affaire-ny vazaha afaka moaly be igny 480 grammes volamena igny tsisy suitiny hoe fa afagnadiadiagna mandeha anao vola amin'ny Ambaribe ao misy tribunal aminay ao tribunal mampigada olo madiniky fa tsy mampigada olo maventy agnarany fo zay misy première instance zay misy juge zay misy procureur zay misy tsy haiko président tsy haiko nino agnarany sous titre fa ro tsisy asandro tsisy agny amin'ny alitra koa ndraiky alitra dokitra agny itsangana amin'ny tribunal igadagna olo Andeha iroagna olo koa. ben voilà anao ndraiky naregny olo tompony tortue natao avis de recherche tsy natao avis de recherche tsy natao IST mangalara koa ndraiky dokitra boka anao amin'ny agny avis de recherche betibetiky tsy mahazo miboaka territoire ny Ambaribe n'importe quoi ke io le volaniko hoe atsika mifototry ny agny mihitsy mila miova Madagasikara ne fitondragna roe fo zandroko naje razana tsisy eky atsika vahoaka ne mitondra fa ro sous titre io atsika koa ne nitsangana ne nitolona ro ravagna ro misy jery fa atsika tsy zay nkadalendreo 500 000 250 000 1 million andao vonoa filany fa mioko 5 millions nao le daba tsisy jery igny noho ny 5 millions mamono namagna zegny raha misy zegny ne raha misy ke io na soloatsika ny 500 impiry gouvernement atsika ndro problème fa tsy gouvernement dikan'izay koa colonel miala hoe fa tsisy décentralisation koa Madagasikara. ary zegny calculindreo zay koa calculindreo io tsy agnapitrahanareo décentralisation ne itroblendreo colonel colonel izy le isolendreo tsotseenareo ambarako eto isolendreo colonel baka tsy agnapitraniny le décentralisation Tiako décentralisation misy avantage ny Tananarivo koa agnatiny ao. Tanàna Tananarivo koa misy Panarivo koa. Tanàna Madagasikara jiaby Panarivony. Tananarivo maventy feno la richesse maro. Ben oui. Tanàna Madagasikara jiaby misy la richesse, misy Madagasikara misy tanàna nizagna la richesse tany jiaby.
Atsika fitondragna fo mandropo karaha jiaby. Hitanao 2000 film zany koragna zigny teto. Zany avy volagna teto. Ialako tsiny manona agnarana ray aman-dreny mbola velogno izy roa ela velogno. Za mbola niasa tambanja to. Nazaveko teto, nivolaniko teto. Izy koa fanjakagna mitietsika mariny. Asambiranao misy tany zay ka endro Antseva. Za magnambaranao. Masoko nandeha to. Technicien zay nandeha to. Antsefa io 800 hectares. Rano una rano. Io koa namboariny fanjakagna fa nisy devis natao tamizigny. Io koa namboariny natao barrage. Atsika varatra any ta jusqu'à Kiamatsika mbola mirehitry motro jusqu'à Rangoambanja jusqu'à Ambilibe Diego. Jusqu'à Ambaribe. Navy natao devis raha zegny. Tamin'ny andrany Arema nitondra za technicien namandro nandeha tao. Nagnano devis raha zegny. Dossier zegny quelque part tiako mijovy. Nifoagnandreo parce que pesosy tsisy. Tsy hoe tsisy fa tsy hita. Antseva io koa natao karaha ndekaleka io. Atsika varatra any tsisy andro atsika misy délestage. Fa reo tsy agnano. Parce que tsisy vola hoanindreo. Agnane le problème. Zegny ilagna atsika vahoaka mitsanga. Za président Mandigny Raymond baka Sambrano io. Mitsangana izy volagna isan'andro. Misy mitandregny atsika? Non, ahenta. Anao ndraiky koa volagna anta misy baly. Anta misy pique-nique. Anta misy toaka 4. Ary ro mitandregny ro avy. Ro mitandregny ro avy. Ataova boka. Ndenao zao volagna am quartier-nay Agnalabenga. Ambotsy misy finanagna benga 20, vary am vanio, fely mahogo am vanio fa za mikaiky nareo vahoaka ny Diego. Ro jiaby avy. Fa anao koa ny volagna raky amolo vahoaka. Anao vahoaka. Mila misy katy. Mila misy katy. Magname katy avoko ro avy ary. Mbô taôta salakaty mitsaka. Tanàna jiaby amizay boucher azony kakazony katy ndraiky sachet-ny katy. Ro boko volana ko mihitsy miasa. Tsara lako mihitsy miasa fa nareo nandorana antsinagny. Karakory fo crise mondiale be ty fôtiny izy moa Madagasikara io moa mangala pétrole ndraiky gaz à l'Afrique. Mbola ro karandro ndraiky araby ro boka tompon'ny pétrolier amitsika ao. Fôtiny tanàna puissance jiaby izy ty mikorondroka very vola miliara. Zava Allemagne nianty fanivolo. Iro karany ndraiky araby ro boka tompon'ny pétrolier amitsika ao. Normal atsika mbola mahazo ane. Fa mbo avy andra atsika tsy azo pétrole, tsy azo gaz. Ara lento fa mitrapopapopa amy gaz fa saika tsika moa. Boka io Allemagne fanivolagna edy niany very miliara. Ndenao tsy nany fagnahy. Corée du Sud. Ne Diego Garcia fa mbo tragno io mipoko nilatsany milisy ro tsisy nahezy. Anao tsy gaga. Só latsaka Madagasikara fôtiny tsy avy Diego Garcia fa izy só latsaka. Fôtiny saika marikitry saika avoaky Diego Garcia fa tsy latsaka Diego Garcia fa marikitry tsika zegny marikitry Madagasikara ne s'en fout ka latsaka Diego. Zegny raha tegna navozogna. Zegny edy boka volaniko aminao ndre la guerre io fa tsika agny tsy miasa loha. Ro mihevitry tsy mikasika atsika tegna vao mare io guerre Moyen-Orient. Tsisy raha miboaka, tsisy sambo, tsisy business tsy mandeha Chine sahiragna agny tany jiaby monde entier jiaby sahiragna. Fa makanary hormuz io foty complètement. Io tsika fampina manta. Nino karakory matao tsisy essence, tsisy pétrole, tsisy raha miditra amy tanàna, tsisy exportation, tsisy raha vita. Atsika Madagasikara zay mienky jusqu'à amy zalimety mbala vagniagna andafy zao. Atsika miegna amy raha ivelagny. Raha koa tsisy transportation karakory ataotsika ao. Zalimety ata bonbon to antsika baka andafy. Nisy fiantseka mare io koa tsy vita malaky ratsy a Madagasikara io. Abony anina andeha ataondro magnamety 5 colonel Mike
fa io crise io tany jiaby avao touché. Zegny edy baka volaniko aminao io zandriko, zegny volagninay telo lahy io hoe mila mitsangana atsika miaraka fa io aza atao amy vava. Anazay miaraka amy colonel Mikael. Non, mitsangana boaha. Zegny raha atahorako misy fiatseka maro raha io Madagasikara. Tanàna puissant fo izy ty mipisapopapopa. Izy baka mbarako anao zegny Visionnaire. Ireo ndray afodindreo andra raiky ireo Union Arabe reo namody canal d'Ormuz io Madagasikara mitsakarako hoe aetany boako. maiziky tany jiaby. Zay ata frigidaire ata internet ata banky tsy andeha. Mipody amy taloha amin'ny azomaty. Tsisy banky, Bon. tsisy vola midriky. Ok, basa anao mberako zokry be Ok, zany. merci zandriko nidry teo. Ok, zegny ipodianako amitsika vahoaka. Anareo kazakadalendreo amin'io compte faikifaikinreo io. Io compte faiky cinéma ty, tseko Riazovy, tseko za magnambaranareo e. Ireo mpagnano compte faikifaiky eo io fandrangy nify eo io. Ro io vo karaha mandreto dinosaure ndraiky mena gikoreto to tsy hainareo. Patron-dreo ro olo aby dimy ntononoko anareo tio. Ravalo, Tsay Christian, Ravatomanga, ery Rajono Ampiany, Razozo. Ao amizay reo magnano vazamody miady. Patron, chef-ndreo, capitaine d'équipe-ndreo amizay fagnambarana. Patrick. Za tsy tiako ata manona agnaranany colonel parce que tsy leo nivatra ny cerveau-nazy colonel zegny. Raha koa izy fa ela izy nidésarmeko, heureusement za fa niala maramila. Anao colonel, anao mandeha magnarakara igny avec tenue, avec grade, avec kalashnikov, avec PA agnabonao, et tu crois que anao Chuck Norris, Delta Force, sa anao mihevitra anao Rambo. Magnambara fa tsisy valeur, tsisy asiny le tafiky malagasy, olo araiky magnambanimbandreo jiaby. Elako tsigny anareo généraux, les officiers, olo araiky raha igny magnamerde anareo jiaby, tsy désarmé koa igny izy, démerde la peau de fessinany, bloqué koa igny bon de caissenany. Aminaka, abandon de poste raha ataony Patrick. Izy koa izy fa tsy nazy place ry, pourquoi tsy mandeha midriky la caserne? Midira la caserne izy. Na magnapetra am-pialagna izy. Fa tsy agny izy blablabla blablabla blablabla. Fagnambaragna. Mivahoaka malagasy. Anao mazovy. Parce que voaefa ro io. Ro jiaby mahoao voaefa vola. Andra raiky za mitantara anareo la vérité, que de la vérité. Amy raha tondro io nareo mbola nifagnataina izy anao zegny zobe. Eko, anagnako dossier. Mboavy andragnaboako raha jiaby atondro io. Eko jiaby tsinjokandro io. Olo araiky mipeko ro io, tegna ambadikindro io olo araiky. Ary fantondro atao amy tany sy mifanjakana. Magnamia ropesosy magnara atondro io. Ke impidianako le fipetraka ny gouvernement moaly. Za personnellement, isorako premier ministre ndraiky président. Za mahita jeune ariry ary technicien akamarondro agnatiny. Fa j'espère, io boka volaniko eto matetiky hoe atsika tsisy politicien, fa atsika misy politisosy. Pesosy, zegny misy amitsika Madagasikara. Anao koa misy tsikitsa, anao koa anao misy labosy, anao mitondra, anao manjaka. Fa anao koa tsisy labosy, anao tsisy tsikitsa pesosy. Afidiavavanao. Zegny raha misy amitsika igny. Bon, igny ny amin'igny idrika amy raha magnaraka atsika amy raha hoavy agnatin'ny taogno araiky atsika mankalaza les grands événements refo. Aloha ataoko hoe événement ma Madagasikara atsika. Agnatin'ny taogno araiky atsika
mankalaza grand événement oui nini 47-26 juin miala zegny blablabla plaisir tsisy raha pare aminazy. Mars 2026 ho averintsika amin'io daty io ny fiakarana diabe sy fametrahana voninkazo eny amin'ny Zokibera Tsimandava. Niarahantsika nahafantatra fa nisy ny cyclone tamin'ny 11 février tsy nafahantsika nametraka voninkazo teny noho ny fizin'ny cyclone. Koa dia miantso ny mpiaradia rehetra sy ny mpandalina ny foto-kevitra fokon'olona nentin'ny Zokibera Tsimandava ny mpiaradia amin'ny maintimainty endren'ny ray ny fianakaviam-be ny namana mpiara-mitolona niaraka tamin'ny Rosy niaraka tamin'ny Parc Rosy ato amin'ny Kanjan'ny kanto ny fotoanatsika amin'ny 7 ora maraina fiaingana makeny amin'ny fanaterana voninkazo amin'ny 1:40. Koa dia miantso atsika mpiara-mitolona sy mpiara-mitady ny fahamarinana momba ny namonoana ny Zokibera Tsimandava amin'ny alahady 7 ny volana Marsy. Anisany sandra anisany tany atsika daholy eto isorako tegna isorako amin'ny afo madio ny tolona ary ny fitezagna andesiny zokilahy Paoly zay boka nahaizana izy mbola tary amin'ny sainte famille Paoly na hoe Rosy tsy niany nitolomagna zegny zandry zokilahy zegny agnisan'ny niarany tolona zay tao amin'ny sainte famille teny Mahamasina tamin'ny fotoagnandro ary mbola mpitolona mandraky tiny androany. Isorako izy satria tamin'ny février tsika nisy le cyclone tamin'igny saiky nisy hoe andehanatsika agnatriky voninkazo toy ny mahazatra isa-taogno ny 11 février Ambohijatovo. Koa tsaroantsika nagnisan'ny zavatra nampiavaka an'izany ray aman-dreny ny Zokibe Richard Ratsimandrava zegny dia ny hoe nitodiky ary tany amin'ny fokon'olo izy. Kanareo zegny nitodiky izy ary tany amin'ny fokon'olo nasiany lanja bebe kokoa kanefa noho ny etraketraky ny sasany amin'ny toetra ratsy magnano fagnahin'ny lambodi tsy tia raha manjary dia nalatsaka ny fahignana anazy ny 11 février 1975. Mazava volagna zokilahy Paoly teo hoe amin'ny 29 mars amin'ny dimanche izy 9h amin'ny Kanjankanto. Izy koa izy olona angoainy na hoe izy tia tegna izy tsy nikeketrika vahoaka fa izy nahatsapa nahe hoe tia fokon'olo tia tandrazana zany Zokibera ray aman-dreny Richard Ratsimandrava zegny tsy nataony tambagna le 11 février tagnatin'ny cyclone atsika amin'ny 29 mars amin'ny 7 ora ho zizy fotoagna eny amin'ny Kanjankanto dia miaraka atsika 1:40 route B
agnapetraka ny voninahitry maha filoham-pirenena lavo amperinasa. Tsy lavo izy fa nalavo izy satria gn'Andriamanjary niaigny tagnatin'ny fahamarinana zany Risara Ratrimandrava zegny, fa nietraketraka andry sasany dia nalavo izy. Hitanareo amizay zegny le volako aminareo hoe mandeha kalaza 29 mars atsika dimanche 79 ans, 2 mois après nous na 3 mois après nous andeha kalaza 26 juin tsika. $66 ans. Mba dinianareo amizay. Oui, fitiavan-tanindrazana mariny ve nyreto Menagigo reto? Fitiavan-tanindrazana mariny ve nyreto dinosaure reto? Non, fitiavan-tegna. Zava président, mitia tanindrazana izy, mitia vahoaka izy. Agnatin'ny fotoagna vitsy, quelques mois, hita ventiny ny ranon'antsak'aigny nataon'ny président Michael. Fa ny Menagigo mpiaradia amin'ny fahavalon'ny pirenena dia ny dinosaure politique nianapotiky nianapotiky zay naviako nomoaly zoko be jojobe mboara iranao zao koa azo atao samby beneky Madagasikara, ataova kodona benay Madagasikara volagny. Fotony atsika jiaby zao gn'ambony kodona, atsika mitandregny be mazo mitokotany, izo mbola mievaheva vitiny amboa zegny sady tsy ambany tsy agnabo. Nandeha izo président à Guinée équatoriale, tsy plaisir dian'igny fa izy ezaha hitady ny metimety kokoa mba hiaignatsika vahoaka malagasy zay nigejegna tagnatin'ny 420 taona nataondry sasany teto amin'ny tany sy ny firenena. Aiza le fitiavan-tanindrazana? Zegny naviako nagnontany tario hoe saroky ndreto olo reto ve andeha kalaza zegny 79 ans ny 47? Saroky ndreo olo reto ve andilingilingy agnabony altara na agnabony tribune amin'ny 26 juin? Za megnatra. Tsy saky fotony za mandafy tanindrazana, tsy saky fotony za mahondragna repirenena, tsy saky fotony za mamono vahoaka Madagasikara za. Ke za bokoa ndilingilingy agnabony estrady na tribune hoe fankalaza 66 ans 26 juin 1960, za ndilingilingy andilatra bien costumé, cravaté, avec les mercenaires en plus. Za megnatra. Dikan'izegny tsy tsapako fa reto olobenay reto sojabe ray aman-dreny zay andeha amezanareo efa amin'io 29 mars io misy ny gratuitement atao amin'reto sojabe reto ny fitahagnareo, firavagna retinindreo, santé-ndreo, mahitsy atao toute l'année, toute leur vie, amezareo hospitalisation, santé gratuit. Atsika zao ne misy ministre ny santé mialatsiny aminao zanako vavy Monira, zegny raha tokony apetraka anareo hoe omegno fahalalagna malalaka gratuitement ny ancien combattant manomboka zao amy resaka santé, resaka hany tiaby karaha ndafeto any. Ro dadilahy ndraiky dady mbola niaigny tamy 14-18 reo ne ro tsisy raha tsy azondreo gratuit andafeto amen'ny fanjakanareo parce que ro niady ho an'ny la France, ro niady ho an'ny Madagasikara fa azo atao pour quelques heures
Ny 29 mars ka hoe atao aboa ataova article asan'ny ministra zay. Zanako Monire aboa ma ministra anao apitra lalàna amezahaja an'ro ray aman-dreny dadidadilatsika aby ro fa tsy hoe ke andeha mamasina amin'ny 29 mars fa ho isy fitsaboana maimai-pona ameza maimai-pona ro ziska fiainanandro miala ameza voninahitra ro amin'ny andra ialandro fahinana fa grâce ro tsika navy amin'ny tany eto Madagasikara koatsy ro io atsika ohatra zay mbola taia ke nono atsika tamin'ny février nisy le cyclone. Bravo zokla ray aman-dreny Rose Paul 29 mars agnanaovany ninazy iarahany amin'ny vahoaka mikaiky vahoaka izy tsisy fagnavagna ozy rehefa natsapa gasy anao izy. Kanareo zegny olo masaky mijoro masaky mitsanga akory Rosy zao gadrendro samborindro parce que izy magnaboaka fa izy te tanindrazana anany ambaranareo tsy narary ndray za tsy tamin'ny placen'ny Paul Rosy exil des années tandafy tatiny zany Zocros zegny ambaranareo tsy marary ataovanareo placendreo exil aby reo bako no nietraketraka ndreto koeky antitry reto dinosaure tsy ny menagigo reto tsy fitiavavana abokory tsika mivola hoe atsika malagasy tokony nifankatia atsika malagasy topiny fiavagnana kelera koa apitra décentralisation zay boko mais hoe fa nareo tia zay apitra ny budget provinciaux fa zay kazakadalegna hoe io koa atao karaha zegny io koa atao na iny pays jiaby magnano zo tsisy problème fa nino atsika malagasy magnano zo misy problème parce que tsisy velo-tegna ataonareo. Tsisy velo-tegna ataonareo mialatsiny za tapaka sotry boka nareo koa mialao nagnino tsisy namaly ny moaly question napetrako ara-podiky niany ombako managna volagna ny généraly raha makavelo azovy magnefa mercenaire ny citendreo azovy miantoko mercenaire ny citendreo atsika vahoaka reo tsy mikarama parta telo parta dimy reo tsy mikarama 2 millions 5 millions ariarinareo io amana milliard endra valy managna raha zay parce que izy nisy ny sud africain endra zozo raha jo mampianiny jiaby zegny fa magnino reo tsisy masaky mivola ary magnino le généraux tsy masaky mivola ny chef état major tsy masaky magnambara parce que anjarinareo mamaly izy tsy fitiava-tanindrazana zegny aminaka fa fitiava-tegna maly ry fagnambaragna manjakanjaka magnasasanareo jiaby parce que izy maso-pesosy ary le olo ambadikindreo jiaby magnano fagnambaragna ndraiky magnano cinéma reo olo mitondra tany sy ny fanjakana tamitsika teo izy aminao ary anisany nagnano affaire maloto teo fa tsy volagnareo fa za ndraiky mbo hivolagna izy za misy document hely araiky fo mbesiko amy raha io za magnambarinareo eto azovy ary iny document io publieko amizay iarahanareo mahita za tsy raha mitsitsy za mivolagna raha misy ary za mipublie document misy c'était année 2014 raha zegny ataovanareo tompony question azovy nitondratsika teo 2014 ke raha karakara zegny anareo mikasiky le fagnotaniagna gouvernement tsy alako ambilaro miasa io koa tsika amizah hoe hanjary raha ty sa tsy hanjary ary atsika nahita fa 17 amindreo io fa tio
Hagnova rô sa tsy hagnova. Rô ko fahitatsika tsy hagnova. Magnano be maregniny. Ajaratsika mitsanga. Magnaboaka fa hoe non, adoso amizay fa tellement inavitable. Dehors. Licenciement. Ary zay koa tsy angy. Nine ministre tsy magnano asanazy rodogninay za tsy mitsitsy. Eto za miarahaba nareo miravavy zanakanay baka Diego. Mipody en place ny maha-ministre ny santé izy moa zanako vavy Monira. Nahazo place nazy zandriko vavy Alice Ndiaye baka Pandrana Gnivorano, ministre ny affaires étrangères. Zay fononaka tsy maravolagna za amindreo miravavy fa asa vita zavako ro karakôry. Amaraparagako izy tagnatin'ny koragnanay ndraiky nahazo teo zany volagna hoe nahazo fankasitrahana zay ary nahazo taratasy mazava ndraiky nagnapitrahana tsangam-bato hoe fa zay vahoaka ny Ambaribe navitany kobaby ny kolokolo niaro ny tontolo an-dranomasina iny. Tsy décoration izo, tsy lazandra izo. Za teto fa natetiky ny volagna hoe zay zokizoky ty ndraiky olobe taloha tagny koa tsy ny kobaby ranomasina magnodidina Ambaribe io. Atsika tsisy tourisme navy teo. Fa matoa nazotsika le fankasitrahana iraisam-pirenena ny fahaizantsika ny kobaby ny magnodidina ranomasina amitsika io. Ny tiako aviana ho an'ny ministre ny environnement, ho an'ny ministre ny tourisme, ho an'ny ministre ny tany, fagnajaregna ny tany. Miambigna anareo za, mizaha anareo za amy raha mbola manjaka ary mbola misy amin'ny Ambaribe io ndraiky amin'igny ambavany antegny sy mitsio sy miforongony regny. Ary indrindrandrindra anao ministre ny environnement sy ny ministre ny mine Ramandalo Voemaro ndraiky Ampatondavany Losivaly de ny Fasimainty. Atsahara tsy mila takandra fa izay koa tsy ho ataonareo, tsy ho volagninareo, mamoanareo amy tsy ho tantinareo zoko be. Ministre ny tourisme Ranabavy Lily, mialatsiny aminao, anao teo mitsatra amin'ny asanao, nipody anao. Za tsisy raha angatako aminao ministre ny tourisme. Biafa plagenay propriété privée reo. Fa tsary nisy dans le monde entier na lalagna iraisam-pirenena zany place propriété privée. Mialatsiny aminao Ranabavy Lily. Nde izy koa nety ndray mare ataonao raha zay na amy semaine agnabo. Fa tsary nisy propriété privée plage. Nde à Paris fo tsisy plage, maire magnamboatra plage koa fa ety. Tiany Paris koa nanagna plage fa noho tsisy maire magnamboatra plage. Tsisy ke hoe interdit. Fa atsika na miendragnahary madame ministre Lily, ministre ny tourisme, fa magnino vahiny mamody plage tsika. Araiky zay. Ministre ny tourisme Fokabaro eto, madame Lily. Mialatsiny aminao za. Tsisy ratsy ny fanaovana atsika, fa za fo mamohanao amy torimasonao. Reso ny adidiny amandraikitrinao fa maro ny vazaha périmé visa Ambaribe. Maro ny vazaha manjakanjaka amy fanagnan'olo. Reso ny andraikitra. Anareo amy tribunal, oka anareo tsy ambaky any garamaso.
satria zay baka raha misy amin'ny tribunaly amin'ny Ambaribe ndraiky Diego kofa garamaso avozoa parce que magnamia pesosy tsy taky atao le fitsarana aemotra azafady aza atao rombotromba fanagnam-bahoaka kofa zegny fa zegny tapa fa kofa tsy vitanareo asanareo miala mipodiana amin'ny tany navianareo départ la case de départ ambila olo mavita miasa iasa aminay vahoaka tiako aviagna zegny raha nabafy faniry soa basy eky zay cinéma ataova ara-dalàna amin'ny fitsarana apitra mirary ny fitsarana fa aza ataonareo ny ampisoty vahoaka hipodianana fitsaram-bahoaka tsy maro volagna zaho indroy intelo zany volagnanareo fa inefitra anareo vango epitefaka vorery zafady ke zegny izy ke isorako anareo jiaby nagnaraka nytandregny teto isorako moa ranabavinagy namako nikorokoragna ny dinidiniky ny za teo koa magname fotoagnanareo amin'ny magnaraka ciao bye